RVA ihsi Pathian Thuthang ṭha rak ngai ṭheutu nu le pa le u le nau pawl, kan Pa Pathian le Bawi Jesuh Khrih zaangfahnak le daihnak cu nan hnenah um hram seh, tiah cibai ka run lo buk hmaisa duh a si. RVA Falam Service. Tuihni Lent caan kan timi ulhnak, sumnak tikcu caan, zarh nganak tlawngkai ni nga ih kan siarmi Thuthang ṭha sung ihsin la in, nang le kei khal Pathian kan si thei venak timi thulu thawn hlawm aw ka duh a si. Tuihni kan siarmi Thuthang ṭha sungah ziang kan hmu ti a si le, kan Bawipa Jesuh Khrih in Pathian Fapa ka si a timi kha amah a dotu pawl cun Pathian dekcok a si tiah an rak ti, Pathian hmuhsuam tiah an rak lak. Asinain Bawipa Jesuh in ziangtin a rak simsal ti a si le, cuti a si le, Ca Thianghlim rori in nannih cu Pathian nan si tiah a ti si lo maw tiah Saam 82 sung ta kha Bawipa amah rori in amai thupekmi a thluntu, thuṭhentu pawl le a miphun hruaitu pawl hnenah nannih hi Pathian nan si tiah a rak timi kha a si. Cuti a si ahcun nang le kei khal Pathian kan si theinak a um ve lo maw? Kawl ṭong in cu zain phaya rawng phit nain le ti an rak ti ṭheumi zuam ahcun Pathian hman kan si thei, Pathian kan cang thei ti ih an rak ti ṭheumi kha Buddha zirhnak tiah kan rak ruat ṭheu si hmang ih, hei, kan dunglai ah veikhat ka rak post dah ih, minung pawl Pathian kan sinak dingah Pathian in minung sinak a laknak a si timi Saint Augustine te pawl khal ih an rak sim reromi kha ka rak tarlang tikah pakhat in, Father, ziangtin so minung in Pathian kan si thei ngaingai maw? in rak ti. Pathian kan si theinak dingah Pathian in minung sinak a lak ti cu kan hmuh fiang tukmi le kan zummi a si ti hi kan hngilh lo ding a ṭha. Buddha zirhnak a rak si lo. Asinain cuih Pathian kan si kan timi kha Pathian vekin thlarau ah kan cang, thla nei duh tawktawk hi um thei ah kan cang tinak a si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih in Pathian sinak, minung sinak famkim a neih vekin cuih a minung sinak a lakmi hi a Pathian sinak hi kan tel venak dingah a si timi kan hngilh lo ding a ṭul nasa a si. Cuih ruangah Mirang in ziang rak ti ṭheu ti a si le, "To err is human, to forgive is divine." Ti sual ti pang timi cu minung dan a si ih, ngaithiam hi cu Pathian dan a si kan ti ding maw? Sual ti hi cu minung sinak a si. Asinain ngaithiamnak timi cu Pathian sinak a si. Cumi tikah minung sinak hi kan sualnak kha kan ngaidam awk tikah Pathian sinak hi kan tel theinak a si tiah kan ruat ve lo ding maw? Saam hlabu sung ih kan theihmi cu nannih khal Pathian nan si a timi kha Pathian in a duhnak vekin hruaitu le thuṭhentu ih a retmi pawl in a duhnak an tuah tikah Pathian sinak hi an telnak kha a rak si ti si lo maw? Curuangah nang le kei khal Khristian zumtu Khrih thawn pumkhat kan si, Pathian muihmel cuang ih sersiammi kan si kan ti a si ahcun Pathian sinak ih tel ding hrimhrim kan si. Curuangah kan minung sinak ih a famkim lonak ruang ih kan palh theinak, kan sual theinak parah khan minung ka si ve si ti zong ih kanmah le kanmah kha dem aw ih ngaidam aw rero ding tinak kha a si lo. Minung kan sinak lan in kanmah cun cuih kan sual kan palh theinak parah ngaidamnak kan ngah vekin midang khal a ngaidamtu kan sinak ding hi a hleice in tui tikcu caan ah, ulhnak sumnak tikcu caan ah Pathian sinak kan ṭawm venak ding hi kan zuamnak tikcu caan hi a si. Cuih hleiah kan Bawipa Jesuh Khrih amai sinak ih kan tel theinak ding, a Pathian sinak ih kan tel theinak dingah a hleice in RC zumtu, Catholic zumtu ka si kan ti awk a si ahcun Missa raithawinak kan tuahmi kha kan theifiang zet ko ding. Puithiam pa in cabit ti le tidai a rawi ringring ih Cumi cabiti le tidai rawi ah khin rawi menmen si loin thlacamnak a rak um. Cumi thlacamnak cu ziang a si ti le minung catnak la ding ih a ṭhum awtu Bawipa Jesuh Khrih ih a Pathian cannak co ve hram nung tiah puithiam pa in thla in camsakmi a si ti kha vun mang sal uh si. Cuih hleiah cuih Bawipa ih thisa a ei a intu pawl in thi nawn loin kumkhua an nung ding tiah Bawipa Jesuh a rak ti vekin kumkhua nunnak timi cu Pathian sinak a si. Curuangah Pathian hmuihmel keng ih sersiam kan si kan ti tikah Pathian in amai nunnak in rak ṭawmmi Eden hmuan sungih Pathian hmuihmel keng ih sersiam kan sinak, Pathian sinak kan rak ṭawmnak kha kan ngahsalnak a si ruangah cuih kumkhua nunnak co theitu dinhmun ih in tuahtu Sacrament thianghlim pawl kan co tikah Pathian sinak kan ngahsalnak a si. Sualnak ihsi thiannak kan ngahnak baptism, sualthlahnak, mina sahriak culhnak ti pawl khal Pathian sinak in hlawmtertu an si. Christmas thapeknak, Thiang Thlarau thazaang ngahnak kan timi khal cuih Pathian Thiang Thlarau kan ngahsalnak a si ahcun amah Pathian sinak ih kan telnak a si thotho lo maw? Cuvek thotho in nu le pa kutsihnak kan tuah tikah ziang a si? Annih cu pahnih an si nawn lo, pakhat an si kan ti tikah thumkom Pathian pakhat si vekin cuih pumhnih kan timi kha pakhat ih sertu cu Thlarau Thianghlim a si, kan zumnak a si, kan duhdawtnak a si. Cumi ruangah sacrament pawl hmuahhmuah hi Pathian sinak kan tel venak, Pathian sinak kan co venak a si. A famkim biktu cu amah Pathian a simi Bawipa Jesuh Khrih in hihi ka thi le ka sa a si tiah a timi a thi le a sa sangtu cun Pathian ih thisa rori, thisa rori in Pathian thawi kom awknak kan neihmi hi Pathian sinak famkim bik ih kan conak a si ve lo maw? Cumi kan co tikah cun cuih Pathian ih hnaṭuannak a simi pawl, mi ngaidamnak, mi duhdawtnak, thinniamnak, ziangkim ṭhatnak pawl thawi kan khah theinak dingah tu tikcu caan hi caan ṭha sunglawi kan ngahmi a si. Pathian sinak kan langter thei venak dingah amai thluasuahnak dil in thazaang thar la tlang uh si.